Lamsogo jotono Swrangchatini Kokborok koktwmao ang nongni logi tongo Gracie. Tabuk jorani Kokborok koktwma rok wngkha. Chongbarini sal phayasoni swkangno nokhlao ongkhorkha juda juda thwngrwng bodol. Congress tei BJP thwngrwng bodol urpatilaimani bisingtwi Bishalgarho uphla kaphla chalai thanglaikha. Chongbarini sal phayasoni swkangno nokhlao ongkhorkha juda juda thwngrwng bodol. Congress tei BJP thwngrwng bodolni urpatilaimani bisingtwi Bishalgarho uphla kaphla chalai thanglaikha. Phiyaba Trinamool Congress bo uklogoya hinwi nukjakha. Tini charsalo Trinamool Congress ni bwkhaktwi Bishalgarho pandani bisingtwi chengwi rikha chongbarini samung bwtang. Sipahijala Hangkor Trinamool Congress ni convener Haradon Debnath tei Bishalgarh Block Trinamool Congress ni convener Robindra Debnath ni luajimung bai Bishalgarh ni kwbangma amchaio chengjakha nok nok chongbari awaimung samung. Tini charsal phungni simi Bishalgarh Poschim Lokhibil amchaio nok nok chongbari awaimung panda khaikha Trinamool Congress ni adongrok. Kok thaisa bai sana kwlaio, Bidhan Sabha chongbari awaimung samung bwtang Bishalgarh Bidhan Sabha o pandani bisingtwi chengwi rikha juda juda thwngrwng bodol. BJP SC Morcha ni Central President Lal Singh Ato, Doctor B R Ambedkar Smriti bwrwirokni hostel berai naikha. BJP SC Morcha ni Central President Lal Singh Ato, Doctor B R Ambedkar Smriti bwrwirokni hostel berai naikha. Montri bokhorok Narendra Modi ni achaima sal tei aboni logi bo kerong bwchap swnamjakma salno rwgwi Bosti Somporko Abhijan ni samung bwtang naharjakha SC Morcha ni bwkhaktwi. Hasteni kwrwng kwrwng hostel rogo kwbangma sepsap manrina bagwino o samung bwtang yago naharjakha hinwi saimankha. Thanai taltham swkang maya gwnang bubagra sori hamya kwlai phuru bwkha bai hamjaknai lukurok bubagrani bagwi mwtai chakmani tini charsalo thangwi mwtai riwi kha Tripureshwari mondiro. Thanai taltham swkang maya gwnang bubagra achomsa hamya kwlaimani bai bono Agartala ILS hospital o twlang thangmani. Aphuru bubagrano bwkha bai hamjaknairok suri laimani. Bubagra sak hamwi bachanani bagwi mwtairok jotoni surimungno khwnawi bubagra sak hamwi bachajak tabuk. Aboni bagwino tini charsalo 38 Julaibari Purbo Pilakni Tipra Mothani adok Purbo Pilak Village Committee Chairman Sopon Tripura tei bini joto nukhungni borokno twlangwi Udaipur Tripureshwari mwtai nogo thangwi mwtai rilaikha. Puila o chini media no belai kheno hambai ma yapharo. Tini chwng bai baha logi rwmani bagwi. Tini chwng Udaipur chini Ma Tripureshwari mondiro chwng phai sokaijak. Chwng hwlai 38 Julaibari ni Kolsimuk Dosta Ponchai ni khobjakjak chini Purbo Pilak Ponchai ni hoite. Chwng jokhon chini bubagra bini bakhani bakhadre jokhon bimar ba sajagwi, bakha sajak phuni, chwng bini bo je ILS hospital dre kalai phuni, chwng chini Ma Tripureshwari mondir dre chwng purun tanwi boli rwnai hinwi chwng yachakjak ebong manasi khlaijak. Bini bagwi chwng tini finally phai sopaiha, si chini manasino chwng puron khlaini bagwi, to bini bagwi chwng tini chini manasino chwng puron khlaimani loge loge chini bubagrani sak je rug rugi tongnai bo jotono poriskar ebong hamwi phalainai hinwi ang chini Ma Tripureshwarini dre ang biswas, suksi. Sipahijola hangkor bai khopjak Sutarmura amchaini bororok bai khwnai silwi yaklap subui kanijakha khoroksa rubber sikok. Sipahijola hangkor bai khopjak Sutarmura amchaini bororok bai khwnai silwi yaklap subui kanijakha khoroksa rubber sikok. Sawi mankha, rubber sikokni mung Rajkumar Debbarma, buphani mung Uttom Debbarma, kami Lalsingmura Sutarmuranino. Laithangjak pharsalni horo bo amchainino rubber paiphal khainai Omendo Debbarmani nogo sikok habwi rubber khoka. O khokjakma saimanwi Omendo Debbarma chasalni phungo Rajkumarni nogo thangwi bono swngwi khe bo gosiya wngwi CCTV footage phunukmani bai khari manliya lukuni bwskangni, tei bono kisa misa swpragwi o salni phungni dam 11 hai tama jorao naimwthangrokni yago yaphar hojakha. Proti ghore ghore sushason tang bwtang awaimung chengjagwino tongkho tei o awaimungo talnino phainai 30 November salmario painai. Proti ghore ghore sushason tang bwtang awaimung chengjagwino tongkho tei o awaimungo talnino phainai 30 November salmario painai. O awaimung tang bwtangni bisingtwi haste tei kendro haphangni kwbangma luku hamkrai samungrokno hasteni nok brum brum o sirimung khaijak tongo haste haphangni naikolmung bai. Cha salo Bubagrakhor Agulini 24 ward ni luachimung bai kaisa luku sicharimung pandani bisingtwi manjakha Mayor Deepak Majumdar. Sikla khoroksani mangkwthwi mankha malkhung kolok lama ganao, mung Uttom Donto, umor 37, nok Ambasa Chondrai Chora amchaio. Sikla khoroksani mangkwthwi manmano kitingwi uphla kaphla chalaijak amchai kitingwi. Thwinaini mung Uttom Dotto, umor 37, nok Ambasa Chandrai Chora amchaio. Patima rwgwi sawi mankha, pha salni horo bo nokni ongkhor thangmani. Phiyaba cha salni sapung lai thangphano nogo kiphil sokpailiya. Paithago cha salni sarik bwkhak Ambasa bwkhak steni Paijabari amchaini rel lamao mang kwthwi thwi laliling klaijak mankha. Patimani mokol kwlaikha amchaini lukurokni thanio tei koktwma horkha nok nukhungni borokno. Paithago koktwma horjakha Ambasa thana police no. Police phaiwi sokpaiwi mang kwthwi tisawi Dolai hangkorni sakham nogo twlangwi thangkha. Puila beremni saknaimani yagulo romwi najakha malkhung kolok pherejagwino langma chokhana. Phiyaba police chenaimungo ongkhorjak tabuk. Cha salni sarikni bwkhak postmortem khaiwi mang kwthwi nok nukhungni yago yapharjaknai. O patimano kitingwi amchaio kha khammani mwnak boyar sipchajak. Sawi mankha, bini bihik tei bwsa bwrwi khoroksa tongo. O patima bai nok nukhungo tabuk kha kopo wnglaijak. আজকে বিকাল অনুমান 5:45টার দিকে আমবাসা পিএস থেকে আমবাসা ওসি সাহেব আমারে মোবাইল টেলিফোনে জানাইছে যে পাইজাবাড়ি রেল ট্র্যাকের পাশে একজন ডেড বডি, হ্যাঁ, পুরুষ ডেড বডি পড়ে আছে। তো আমি ওই খবরটা পাইয়া আমার স্টেশন মাস্টার, আমবাসা স্টেশন মাস্টারকে জানাইলাম, এরপরে পিডাব্লিউআইকে, রেলওয়ে পিডাব্লিউআইকে জানাইলাম, তারাও গেল। তো আমি স্পটে গেলাম, ডেড বডিটা গিয়ে দেখলাম। এখানে গিয়ে দেখলাম যে ডেড বডির রিলেটিভরাও আছে, যে নোন পারসন, নাম হলো উত্তম দত্ত, বয়স 36, পিতার নাম মৃত রসময় দত্ত, গ্রাম হলো এই চন্দ্রাইছড়া, পিএস আমবাসা, ধলাই ডিস্ট্রিক্ট। আচ্ছা, কিভাবে, মানে, তার কি আহত হইছে না, মানে, ক্ষতের চিহ্ন আছে কি এখন তার শরীরে? আমার অনুমানে, আমার প্রাথমিক তদন্তে আমি দেখছি যে স্পট আছে, যেমন মাথার পিছনের দিকে একটু স্পট আছে, ফাটা স্পট আছে, আর বুকের মধ্যে একটা আঘাতের মতন, মানে কালো দেখা গেছে লম্বা করে। আর বাম ডাইন হাতটা কনির উপরে পুরা ভেঙে গেছে। আচ্ছা, আচ্ছা। এটা দেখে আমার মনে হয় রেলের ধাক্কাতেই, মানে, যে জায়গাটা পড়ছে, এই জায়গাটার নাম কিতা? হ্যাঁ? যে জায়গাটা পাওয়া গেছে? যে জায়গাটা পাওয়া গেছে, পাইজাবাড়ি। পাইজাবাড়ি, না? পাইজাবাড়ি। তা আপনারা এখন কি করছেন? আর বাকিটা পরে ওই, এখন আমরা পিএম এর জন্য এই হসপিটাল মর্গে, এটা কি? ধলাই জেলা। হ্যাঁ, ধলাই ডিস্ট্রিক্ট হসপিটাল মর্গে আনছি। আগামীকাল পিএম হবে, পিএম এর পরে কিভাবে হয়েছে আরো ইনভেস্টিগেশনে দেখা যাবে। এখন North District Dharmanagar Jugrajnagar block ni bisingo khopjak Bhogoparani Bijoy Debbarma, bisi 24, laithangnai 27 October ono kaisa BMS bathroom ganao mangkwthwi mankha. North District Dharmanagar Jubrajnagar block ni bisingo khopjak Bagaparani Binoy Debbarma, umor 24, laithangnai October 27 salmario kaisa BMS bathroom ganao mangkwthwi kwlaijak mankha bini. Phiyaba thwinai nukhungni borokno mungsa koktwma horjakliya tei November talni thanai 4 salmario hwnkhe Bagaparani lukurok Dharmanagar PS o missing diary khainani hwnwi thanglaikha. Tei Dharmanagar PS o thangwi sogwi khe missing diary khainani naiphuru Dharmanagar ni police bai sajakha je borokni mungwi missing diary khainani phaio o borok swkangno thwi thangjak. Police ni duty omo hai de sumo achajak. Tiprasarokni sakao tangwi justice hwnmani kwrwi. Police swkang barino sawi manjak kwthwi hwnwi, haiphano nok nukhungni borokno mungsa phano koktwma rohorjakliya. Nok nukhungni borok kwmajakni bagwi se missing diary khainani phaio, phiyaba police ni thani phaise sai mano kwthwi wngkha hwnwi. Tiprasa ni saka o law and order hwnma mungsa phano kwrwi kha, bebakno salsa ya salsa law and order thwi thangbai sinai. Obo haino salai tonglaikha amchaini lukurok. Nainaidi Tipra Mothani District President Khokon Tripura tamo saka bini khuktwino. Media পারসনকে ধন্যবাদ আবার। আমরা এসেছি একটা দুঃখের বিষয় নিয়ে, কারণ আমরা যেটা ইনফরমেশন বা আমি গ্রামের ইনফরমেশন থেকে পেয়েছি যে একটা আমাদের ভাই, বিজয় দেববর্মা নামে একজন 24 বছরের বয়সী ছেলে, ডেড বডি পাওয়া গেছে। আর যখন তারা মিসিং ডায়েরি করাত আইছিল ধর্মনগর থানাতে, পিএসে, তারা কইছে যে ই already passed away, মারা গেছে, একটা dead body already কাস্টও করা হয়েছে। তো এটা ইনসিডেন্ট প্রপারভাবে আমরা থানাতে কোনো ধরনের ইনফরমেশন তারা করছে না, বা আমরা পোস্টমর্টম রিপোর্টটা আমরা চেষ্টা করছি, তারা কইছে টিল সানডে তারা আমরা দিব, রেসপন্স দিব, এটা cause of death, all details তারা আমরা শেয়ার করবো। আজকে আমরা আইছি, আমরা ওসি স্যারের লগে, officer in charge সাধন সরকার স্যারের লগে মিলছি। এরপরে যারা পোস্টমর্টম ডক্টর হলো দীপক হালদার, এখানে ইনফরমেশন তারা দিছে। দেওয়ার পরে আমরা এখানে একটু আমি সাসপিশিয়াস যেটা হয়েছে, আমার মনে হয় এখানে ডিউটি নেগলিজেন্সি হয়েছে। যদি একটা মানুষ মারা যায়, দামছড়া বা ধর্মনগর এই এরিয়াটা এত বড় না যে মানুষরে আইডেন্টিফাই করা যায় না, করা যায়। তো আমার মনে হয় কিছু ধরনের ডিউটি নেগলিজেন্সি হয়েছে, যার কারণে আমরা এই গরিব মা আমার নিজের ছেলেরে খোয়াইছে বা হইতে পারে কোনো ইনসিডেন্ট হয়েছে, আমরা জানি না কি হয়েছে, কেউ জানে না এখানে। আমরা সবাই এটাই জানতে চাই যে তাইনের ছেলের লগে কি হয়েছে। আর এখানে অনেক পাড়ার প্রতিবেশী আইছে, অনেক অনেক জায়গা থেকে আইছে। এইটাই আমরা আজকে দেখছি যে কোনো রেসপন্স দিছে, কিন্তু আমরা স্যাটিসফ্যাকশন রেসপন্সটা পাইছি না। আমি তার বিহাফ অফ, তাইনের ওয়াইফের, তার ফ্যামিলির বিহাফ আমরা কথা কইতে আইছি। আমার নাম খোকন ত্রিপুরা, at present YTF এর ডিস্ট্রিক্ট প্রেসিডেন্ট। Hor kuthugo Tiprajwk sikli boslok, khoroknwino Teliamura hatio berajak mankha hatini bororok, umor kanai 13 14. Patima koktwma manwi sokphaikha Child Line Care. Sabni bwsabo wngkha, boroni ba wngkha, sawi manya. Hor kuthugo Teliamura hatio berajak Tiprajwk sikli boslok khoroknwi. Rutukliya da buma bupha songba, sawi manya da buma bupha songba, boroni bwsa bwrwi khoroknwi biyang thangwi tongkha. Belai uanamung kuthuk tabuk Tiprasa dophani bisingo. Tiprajwk sikli boslok khoroknwi hor kuthugo Teliamura hatio mankha. Hor kuthugo Teliamura hatio mankha Tiprajwk umor sokjakya sikli boslok khoroknwi. Patimung sangrong sal horni jorao Teliamura bazar amchaio. Patimani koktwma manwi pha sal horono Teliamura thanao phai sokphaikha Child Line Care ni ojamarok. Khoroknwi Tiprajwk umor sokjakya saka, borokno sabo jani phan khwlaiwi kubuk da phunugwi malkhungo boksai tubukha. Hor kuthugo siniya nukya umor sokjakya Tiprajwk bwrwi khoroknwino manwi nugwi amchaio uphla kaphla chawi thangkha. Sawi mankha, sangrong sal hor kuthugo achomsa Teliamura hatio 13 tei 14 umorni umor sokjakya Tiprajwkno berai tongmani nukha hatini lukurok. Tei borokno nugwi sinimung mung swngna naikha hwnkha khe jai khe sai manliya. Haini bai Teliamura hatini lukurok o umor sokjakya Tiprajwk sikli boslok khoroknwino sangrong sal horono Teliamura thana police ni yago yaphar rwkha. Teliamura thana police a umor sokjakya bwrwirokni mung tei sinimung swngkha, saimana chaitokha, phiyaba mungsa phano sawi manliya Teliamura thana police. Tamni hwnba o umor sokjakya Tiprajwk sikli boslok khoroknwino jani jani mung tei nikuma jai khe sai rwi manliya. Yagulo o patimano kitingwi Child Line ni ajuma ojomarokno koktwma horjakha tei pha salo Teliamura thanao phai sokphaikha Child Line Care ni adongrok. Tei borokno kok swngphinigwi sawi mankha, o umor sokjakya Tiprajwk sikli boslokni khoroknwini nok Monu amchaio. Tabuk borok Child Line Care ni khurio tonijak. Borokni soi nikuma mung jai jai khe cherwi sipnigwi saimanmani yagulo jani jani nogo twnwi rwjaknai hwnwi sakha Child Line Care ni ojama. সকালে আমাদের চাইল্ড লাইনের কাছে একটা ফোন গেছে যে তেলিয়ামুড়ার আন্ডারে দুজন মাইনর গার্লস পাওয়া গেছে কালকে রাত্রে 2টার সময়। এখানে এলাকাবাসী প্রচেষ্টায় থানা তারা আছে এখন বর্তমানে। তো এই খবর পেয়ে আজকে এলাম থানার। থানার আমরা জিজ্ঞেস করলাম মেয়েদেরকে যে তারা বাড়ি লোকেশন কোথায়। আমরা জানতে পারি যে তারা বাড়ি এখন মনুতে আছে, কিন্তু কতটুকু সত্য এটা আমরা এখন জানতে পারছি না। আমরা প্রসেস চালাচ্ছি। প্রসেস চালার পরে আমরা যদি সঠিক লোকেশন পাই, সঠিক গার্জেন যদি পাই, তাহলে আমরা ওই গার্জেনের কাছে, মা বাবার কাছে পৌঁছে দেওয়ার এই চেষ্টা করব। তাদেরকে কোথা থেকে পাওয়া গেছিল? তেলামরা বাজার থেকে। তেলামরা বাজার থেকে। তাদের পরিচয় জানা যায়নি এখনো নাকি? হ্যাঁ, এখন পরিচয় জানা যায়নি। তার কাছে কোনো ডকুমেন্ট নাই, টাকা পয়সা নেই, কোনো কিছু নেই। তাদের কাছে, তারা কিছু বলতে পেরেছে কি, তাদের বাড়ি কোথায় বা কি আসে? বলছে আমাদের। বলতে পেরেছে। এখন তাদের কি ফ্যামিলিতে খবর টবর দেওয়া হয়েছিল? আমরা প্রসেস করছি। এখন যদি আমরা প্রসেস পাই, মা বাবার কাছে পৌঁছে দেবো আমরা। আর যদি না হয়, আমরা যেমনি হোক আমরা তাদেরকে care and protection দেওয়ার চেষ্টা করব। আচ্ছা, আপনারা কোথা থেকে এসেছেন এখন? খোয়াই child helpline. Child helpline থেকে। আপনার নাম? দুর্গাচরণ দেববর্মা, child helpline team member. Thank you. হ্যাঁ, কয়। Saidiman. Salai. Sobo toi phai? Ha? Gari dabe toi phaio? Gari dabe nok si sini? Nukhai sinio? Wansa dai na? Debbarma. Ta gari? Maruti van na Maruti car? Bok boro nongno kalain thangkha? Oh. Kalang thangmani pore nok ta tongkha ro? 10 nukhe nok huijilai tongkha? Oh. Horo de toiro phaina salo? Horo? Hor kuthugo na? Olo khe nongno solaikha? Wansarok lakhonai police ni yapharokha. Nok kaibwswk? Bwrwi kaitham? Oh, bwrwi nwi susuk. Oh. Nongno bok boro telangnani toi phaimani? Bongni nogo kam khainani telang toi phaio? Oh. Tabuk bo jaga tong nok sai man ya kho tabuk. Saidiman bo jaga tong? Sai manya? Nongno je tobonai bororok koi jona? Tin jona? Oh. Tin jona tobogoi gari o boksai, nongno gari o jobordosti kai romwi toi phai na hamdi chwngbai boksai toi phaio? Boksa ma hamdi ma, o chwng duan khasiya, duan khai cho, o mondir kore lela, tamo lela kha. Asole boksa o mono atong phu. Mono atong phu thangdi hwnwi swngo. Ole boksa chwng thangnai hwnwi, Martin bahai bo na khung swngo ya bo tongkha. Tei chwng thangwi thangmani. Chakko bai lolna hin sago. Hingke nok gari ma hapkai de? Oh, kiri ma hapka. Nok aphuo lama twi berai tongmani na tama? Dukan. Oh, mairung khe boron telangmani? Oh. Hingke aphukai nongno mairung khe boro tak kaboi phaikha nong mairung? Mairung, mairung je rilai, ribo laikha, hingke ta aro mairung si. Oh. Ni pani bung rok mar man? Manya chung. Mani bung bo manya. Kubuni phaising o umor sojike sikili boslo khoroknwi saka, borokno bui se phan khwlaiwi kubuk da phunugwi malkhungo boksai tubuo tabuk swngmung wngkha. Tamni bagwi o umor sojike sikili boslok Tiprajwk khoroknwino phan khwlaiwi kubuk da phunugwi malkhungo boksai tubukha tei tubunairok sabo tamni bagwi tubukha. Joto patima tabuk police yago mamla nai chiri nai tongo. Tabuk nukjaknai wngkha o patimano twi police huijak koktwma bising tamo tongwi man bwswk jotwi karwi mano. Mokol loklaijak amchaini lukurok. Sebok kiphilwi ridi, obo hai khorang thangnai bisi kolok romwi. Phiya o khorang haino ereng ereng borok rokni ya. O khorang wngkha 10,323 teacher kokjaknai rokni. Sebok kiphilwi rwdi, obo hai khorang thanai bisi kolok romwi. Phiya o khorang haino ereng ereng borok rokni ya. O khorang wngkha khorok 1323 rwng phwrwngnai rwng phwrwngjak kokjak rokni. Yasa phasing rwng phwrwngnairok sebok sanlaiwi sebok rwdi hwnwi sanlaijak, tei babaisa phasing ST GT rok sebok sanlaijak, tei babaisa phasing rwng nogo rwng phwrwngnairokni biyal bai kaham rwng phwrwngmung rwi maya rwng nokrok. Rwng phwrwngnai biyalni bagwi joto class nawi maya, obo haino mangpili kasai phaikha Mandwi IS habanok bai khopjak Kalinagar High School morning section o. Aro khorok 36 rwng swrwngnairok tongo, remba jora class khainani nango, phiyaba rwng phwrwngnai tongo jotoi khoroktham. Class thwgwi rwng phwrwngnai class nana thangkha hwnkhe kulukya wngwi thango. Haini bai jora jorao khoroksa rwng phwrwngnai kwtham class no kwrwngsao class nana nango hwnwi sakha in charge Hemendra Debbarma. Aswk simiya school boundary kwrwi bai phatarni borok habwi jatra jat khlai phaio. Rwng nokni jwngjal twiwi kokthumni bwskango khuk khengma khlai naidi chini mangpilio. Chini moto Kalinagar High School, chwng khai to primary section ni. Ani bumung wngkha Hemchandra Debbarma, ang oro teacher in charge tongo. Hinkhe chini chhatro songkha to 36 jon. O bisingo teacher khe to kom, khoroktham se chwng. Hinkhe pasta class o thangkha hinkhe, prothom period o pach jon nango, o bising se chwng dui jon ano khoroknwi thangwi cover ma khaio. Eklogi class rok ma khaio ta? Eklogi class ma khaio, 1 to 5 porjonto. Hinkhe twi rokni to kaham subida no chini supply tongo. Hinkhe classroom rok bo tongo, chair table joto tongo. Hinkhe sudu teacher ni problem. Teacher. Hinkhe boundary kisa kwrwini bagwi o class period ni borok baire ni borok rok phai thung paio, tai kisa kungwi tongkha, jabra bota abo kungwi. Cherai rok phaiwi o class cholakalin hapaio hai se bole. Hapaiya. Overtime o ta, tar mane school chutir por. Aphuru rogo phai thung paio. Adda rok bo ta. Adda rok rina. Cherai rok ba. Jate cherwi. Abo boundary toundary rekha khe chwng lock ri tlang thangmano gate. Hinkhe o supungmani ba o swbai swbai wngmarok basinai ta. Hambai. এখানে কতজন ছাত্রছাত্রীরা আছে? 36 টোটাল। টিচাররা? টিচার আছে আমরা তিনজন। তিনজন। এই তিনজন দিয়ে হয় না, আমরা কষ্ট হয়। কষ্ট। একজন তো অফিসিয়াল কাজে লাগে, মান্দা যাওয়ান লাগে। একবারে দুইজন দিয়ে ক্লাস হয় নাকি, একজন তো অফিসিয়াল কাজ করা লাগে। আর দুইজন মাস্টার হলে ভালো ছিল আর কি। আর দুইজন মাস্টার হলে ভালো হতো নাকি? ঠিক মতো চালতে ভালো হবে। এটা আমরা তো কষ্ট হয়, আমরা তো ধরেন দুইজন আছি না এখানে, আর একজন তো অফিসিয়ালি কাজ করা লাগে, মান্দা যাওয়ান লাগে, অফিসিয়াল কাজ করা লাগে, আজকে এটা কালকে সেটা করা লাগে। তারপর কষ্ট মষ্ট করতেছি আর কি। টোটাল ছাত্র তিনজনের মধ্যে আপনার এই তিনজনের মধ্যে একজন তো অফিসিয়ালি কাজ করা লাগে, দুজনে ক্লাস করি। তাই না, মাঝে মধ্যে করে, বয়ে থাকে না, ক্লাস করে। স্কুল কি কি সমস্যা রয়েছে এখন? স্কুলের সমস্যা বলতে পানীয় জলগুলি, মোটরগুলি আছে এখানে? হ্যাঁ, আছে, জলের সমস্যা নাই কিছু। শুধু টিচার বাউন্ডারির সমস্যা আছে আমরা। বাউন্ডারি। একটা বাউন্ডারির সমস্যা আছে এটা আপনার। বর্তমানে শিক্ষামন্ত্রীকে আপনারা কি বলতে চান? হ্যাঁ? শিক্ষামন্ত্রীকে কি বলতে চান, এখন কি দাবি করতে চান? এই তো আমাদের এই তো একটা বাউন্ডারি দিলে আমরা সুবিধা হয়। শিক্ষা মহোদয়ের কাছে এটা আমাদের কথা রইল আর কি। দিলে ভালো হইব, আর আমাদের দুইজন টিচার দিলে ভালো হইব, কারণ আমরা আইএসটা অনেক দূর। কারণ একজন অফিসিয়ালি কাজ করবো, করণ লাগে লইয়া একজন লাগে, তাইলেও ক্লাস করে, আর দুজন, একজন দিদিমণি আর আমি একজন। আর আমরা দুইজনের মধ্যে আমরা দুজন অসুস্থ, আমরা ব্লাড সুগার, আমরা ব্লাড প্রেশার, আমরা বহুত, আমার ইনচার্জও খুব অসুস্থ, আমিও অসুস্থ। আমি বছরে একবার দুইবার আমার চেন্নাই যেতে হয়, হার্টের প্রবলেম আমার। আর আমার ইনচার্জে হেমচন্দ্র দেববর্মা, তাইনও কিন্তু অসুস্থ, তাই সুগার, আমার হার্টের প্রবলেম, ব্রেনের প্রবলেম, আমি 2 দিন পর পর আমার যেমন লাগে আমার Tabuk jora twi Kokborok koktwma aswkno, kubuni nangkukmani Kokborok koktwma rokni bagwi norok naina bagwi chwraiwi naitongdi Swrangchati.